see on minu surnud tünar. See kõik oli nii ilus. Just. Mina olen näinud oma vastuvõttude jooksul ühte inimest, kellel oli neelus peal. Ei, aga kas sa pead alati murega tulema? Ei peal on mure, aga mingi küsimus. Okei, aga me saame ju küsida meie elus tulenevalt mingisuguseid küsimusi. Meil on jälle käimas ju säästuvasteks ole, sest me tahame oma kodu, mis on meie plaan 2022. Seega me saame teema kaadata, et ei oma kodu. Kas see säästuaasta jällegi, kas see viib teid lähemale, kas see viib teid selle koduni? Ja või kas see säästuaasta õnnestub, ebaõnnestub, kuidas meil see rahaliselt nagu on aasta ja kas see lõpeb see oma kodu? Ja siis küsimus on... Jah, küsimus tuleb ka formuleerida korrektselt. Praktiliselt see teema on meil käes, eks ole, et kas teie tegevus viib teid praegu oma koduni? Ja kui ei ole see, siis mis teid viiks? Ja. Mida nagu teha? Nüüd on küsimus, kas ma pean puudutama neid kaart? Ei, minu kaart ei puuduta keegi. Nõjalek. Need on nii õudsad kaartid. Ei kujutate ka. Kui ma nüüd vaatan teie kaarte teie oma kodu suhtes, mis te nagu soovite saavutada endale, siis te peate tõesti jõuga tõmbama tagasi oma kulutused, mis ei ole nagu mõtekad. Ja laenu tasub küsida selline pool aasta pärast. Kui nüüd käia läbi kõik pangatilusti, siis kuskilt teil igal juhul jaatav vastus tuleb. Aga te võite kulutused saama hästi tasakaalu, et ei oleks ühtegi mõtetud kulutust konkreetselt. Ja see mure siin juures nagu kohati on suurem kui asi väärt on. Teile muidaks tuleb ka perelis. Mida? Ei. Tulevikus te nagu täiesti liigute sinna suunda, kuhu te soovite täiesti nagu täituvad kõik kõige paremad kaardid, mis saavad kaardipakis olla, on teil kõik siin oma koduga seoses, oma perekonnaga ja kõigega. Täitsa lõpme, millal ma rääksin? Põhile me rääksime kolme, ma täna küsisin Hedonilt hommikul, et kas sa tahad veel seda udeva vendad, oli mingi ei. Põhile me täna hommikul. Sa viis sõtti, ka moodi. Täna hommikul küsisime Hedoni käest, kuidagi tuli see kolmas laps nagu teemaks ja siis nüüd sa ütled mingi perelisa, mingi oh my god. Õnneks sa näed just lähi tulevikuina. Ma hoidun sellest. Ma vaatan. No sex, honey. Ilmselt üle aasta ei vaata tõesti, sest et see läheb natuke paljuks. Siis on see, et inimene saab ise nii palju muuta, et sellel lihtsalt ei ole mõtet vaadata kaugemale, sest inimene lihtsalt saab ise nii palju otsuseid ise muuta. Et noh, ma võin sulle öelda midagi, aga kui sa see hetk nagu, mina ütlen sul võimaluse. Minu asi on see. Ehk siis sa näed võimalust, et meil on kolmulast, aga kui ma nagu kasutan kondoomi, siis... Need on siuksed asjad, et noh, sa võid ju kasutada, eks ole? Kui see laps tahab tulla, kvilda siis tuleb. Aga kodu tuleb. Aga jõuga kulutused tagasi, mis ei ole vajalikud. Nii, siis... No see meie blogilugijatele meeldib, et kulutko omale! Jah, siis on nii... Mina võin ka küsida, eks ole? Seoses koduga on kindlasti oluline see, et minul ei ole tegelikult täna stabiilsed ametlikud tööd. Mul on tööd, nagu küll, aga ma ideaalis sisimas ikkagi tahaks sellist, ütleme, palgatööd. 8-5 palgatööd. Noh, ütleme, 9-5 palgatööd. Aga ma olen siin aastate jooksul ka kandideerinud tööle ja ma ei saa. Ehk siis võibolla... Ma ei teagi, kuidas seda küsimust formuleerida. Kuhu kandideerida? Et nagu jah, et ma tahaks küsida, mis mu töös, töö kohas... See on oma töökohta. Sina pead nüüd oma ego alla tõmbama, mis sul on nagu üle pea, eks ole? Sellepärast, et pildistamist ei tee, sest et mingisugune otsus ise enda sees, egoistlik otsus, on otsustanud, et ei viitsi, ei taha teha neid asju, taha muud teha. Aga tegelikult, kui sa teeksid praegu loomingulist tööd, sul oleks tööd nii palju, et sa ei jaksa ära kanda seda lihtsalt.
No tegelikult loomingulist tööd ma teen ka praegu ja seda ongi nagu päris palju, on ju. See lihtsalt ei ole pildistama. Ei, noh, ma pildistasin ju saagimid, käisin eelmine nädal pildistamas, seidit olen pildistanud, nagu ma olen. Sul on käes tegelikult see töö, millega sa teeniksid väga hästi ametlikult, aga sa mineviku mingite sündmuste tõttu oled otsustanud sellele selja pöörata. Tegelikult on sul nii palju erinevaid võimalusi, mida teha, sest sul on nii palju erinevaid oskusi, sest ei suuda otsustada, millega mida ametlikult. Ja ongi, saad aru, see ongi, see on kõik 101% praegu õige. Ja nüüd ma istungi selle, minu ees ei lähe 2D, minu ees läheb siis... No vaata, siin on päris mitu näpupusti, jah. Noh, põhimõtteliselt ongi, minu ees läheb 6D ja nüüd ma istun siin tee otsas, et kuhu ma nüüd lähen, vaata. Mul on, noh, näiteks ka, ma olen Facebookis viskab mulle ette neid soovid või noh, neid tööpakkumisi, ainu. Ja siis ma näen mõnda täitsa nagu, oh, jumal äge, võiks minna, ainu, üks vana tööandja näiteks, eks ole, ainu. Aga siis ma mõtlen mingi... Ja näha ka, et sa mineviku tõttu lihtsalt ütled ei rahale tegelikult, mida sa kõike saaksid. Ja siis ikka... Näe, vaata, kõik plekk on siin, oli pokaalis. Raha on siin, väga palju raha on siin. Lihtsalt mine ja tee ja sina oled lihtsalt mingi ei. Aga mul on 6D otsa praegu, kuidas... Siis võtad vastu otsuse nüüd. Kuidas ma valin selle, ma ei lähe keskust, et äkki seal on veel parem. Äkki, võta otsuste selle järgi, kuhu süda kutsub. Sul tulid välja tegelikult kaks väga huvitavat kaarti, mis on maag ja narr. Narr, olen nõus. Narr on see, kellel kukub kõik nulli. Tal on kõik uued teed nagu nii-öelda avatud. Lihtsalt pead nagu mõtlema enne, kui sa lähed, et sa ei läheks nagu rumalat teed pidi. Sest tegelikult kõik teed on sul avatud. Lihtsalt, et sa kuristiku ei astuks, sest et sa oled nagu ullike ja sa lihtsalt lähed igale poole. Ja maag. Maag tähendab seda, et sul on kõik neliget. Sul on mõõgad, sul on karikad, sul on mündid ja sul on sauad. Sul on kõik võimalused tegelikult olemas. Mida iganes sa ette võtad, lihtsalt võta ette ja palun mine ja tee. Ja ära ole selline egoist, et ma lihtsalt ei tee selle pärast, et ma kunagi otsustasin, ma ei viitsi, ma ei teha, bla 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 bla. Ma tean, millest sa räägid tegelikult. Ma täna tean, millest sa räägid. Ma tahaks ka teada, aga sa vist avalikult seda ei ütle. Ma vihastasin meeletult enne Austraaliasse minekut ja ma keerasin kõik... Minu peale või? Ei. Ma vihastasin ühe asja peale. Meeletult ja ma ütlesin, et ma ei taha mitte kunagi enam nende inimestega tegemist teha. Nii, kas ma olen ka küsima midagi või? Oota, ma tegelikult tahaks küsida, aga ma ei ole kindel, kas ma tahan sellest avalikult rääkida, aga vahet ei ole. Me oleme nii otsekohesed ja julged küll. Mina lugesin sinu ema raamatust, et mina sellel aastal tegelen väga palju ise endaga. Olen ka Antsuga suhelnud sellel teemal ja esinega, kas sa saadki nagu, okei, ma tean, et minu kõige suurem probleem on joomine jätkuvalt. Siis kas sa saadki vaadata nagu millega ma endaga tegelen või... Siis võibolla küsimus ongi see, et... Ma saan aru, et see joomine on ju ka ilmselgelt nagu millestki tingitud, et ma olen võtnud vahepeal rohtu ja käinud Antsu juures ja teinud seda teist või kolmandat, aga tegelikult me ju ikka võtaks reedustul lasikese või pudeli. See on siuke viimase... aasta mure inimestel rohkem nagu see, et see klaasike kipub pudeliks muutuma. See on selle COVID-i ja... COVID-i tõttu väga paljust inimesed istuvad kodus ja mis sa muud ikka teed, ikka väike vein ja siis... On veel selle ühe klaasi veini veel ja siis ongi juba pudel läinud. Ma tegelikult on kurv, vaata mingis mõttes. Jah. Ei, no ma saan aru, et minul ilmselgelt tuleb see mingi lapsepõlve mustritest ka, ei no. Ja see on kindlasti mingi geenides ja whatever, ei no. Aga lihtsalt, mis toob tulevik? Kas joon ennast põhja või saan oma kodu? Ei, no oma kodu tuleb. Või joon oma kodu sellest põhja? Kulutused nulli, null algsi. Tegelikult see on ka kulutus ju. No on. Et kui me ikkagi ostame mingi 30 euris ja šampa, siis noh. Noh, kas jooma, noh? Oi. Sul on alkoholiga... Sul ongi selline pidev võitlus. Sa oled nagu lehmivedel jääd. Väga lihtne on kukkuda. Hästi lihtne on kukkuda. Su oma pere on tegelikult see, kes viib sind edasi. Ise endaga tõepoolest. Väga palju pead sa tegelema selle aastal. Ja noh, eks sa meelisele käid sellega närvidele küll.
No ilmselgelt. Sa tegelikult natuke sõidad Meelise seljas sellega. Aga... See on see pilt. Sul hea libe selgu vaata. Jääd rosedaks ja pole midagi teha. Loob mõneks saaks jälle see alkohol ära. Siis sa muretsed jälle raha asjade pärast, kas sa jälle selle maja ikka saad. Seda alkoholi ma ei näe sul nagu nii suure probleemina praegu, et noh, et omikul ärkad ja tõmbad veini sisse ja muud moodi nagu elu läbi ei lähe. See on see, mis ma ütlen. Ma ei ole alkoholik, ma ei ärka, ei tee viinakoksi. Lihtsalt reede õhtul, et klaasik jääb mulli. Aga sellest ei ole ka midagi, kui sa reede õhtul, et klaasikese mulli. Sellest pool Eestist joo. Kui sa ärkad hommikul üles ja muud moodi nagu käima ei tõmba ennast kui nagu väike viinakoks, siis on asi nagu halb vaata. Aga nüüd. Aga nii palju, kui te tahate või ei taha, mina ei tea, mina teil kolmandat last näen, nii et palju on teha. Kas need on need, kus ingel laulab mingi kolmele luukerele või? Ei, see on õiglus. Ah, okei. Ja see pannakse sul jõuga paika. Täitsa lõppa. See titt või? See laps ja kogu sinu perekondlik olu tegelikult tõmbab sind lõpuks sellest veinist eemal. Sest ei ole aega, aga kumalust juhu. Sul ei ole aega juba kahjuksuse rase oled. See ei ole võimalik. Okei. Minu arust oli üks blogija veel, kes ütles, et ei ole võimalik rasedaks jääda, aga jäi kõiki teid pidi rasedaks. No tal kadus spiraal ära, mul pole spiraali. Kadus. Jah. Okei, ühesega. Tõmbame selle osa nüüd kokku. Ma arvan, üks teise osa veel teha, sest see oli nii põnev. Jaa, see oli tõesti põnev, aga teate, jätame midagi ka teile endile. Ehk siis ma tahaks öelda mega suured tänud sulle. Aitäh! Huvitav oli teie elus natukene ringi kombat. Mina ütlen siin kohal ära, seda sa küll kaartide pealt ei vaadunud, aga www.merilidimmel.ee, sest ma arvan, see on üsna pea valmis. Üsna pea, see on valmimisel. Ma pean seda tegema, aga ma tein selle enne ära, kui see video üles paned. Jah, me paneme kõik lingid ilusti alle, et kes ma siin kord tahan väga südamele panna. Ärge kirjutage talle nii sama. Kuule, kus... See on äge oled. Ei, no selles... Jah, okei, tore. See on tore, see on väga arvas, kui nii kirjutatakse. Aga selles mõttes ära nagu kirjutage, kuule, kus mu punane mantel kadus on. Et kui sul on päris mure, sa pead tundma ise, et sa tahad. Mina täna enne seda, kui sa panid neid kaartid, ma ei tundnud, et ma tahan. Aga nüüd pärast seda... Ma tahaks tulla su vastuvõtule, et nagu veitsa süvitsi rohkem minna sellesse teemasse võibolla, et okei, me natuke nagu, me saime selle munakoore nii-öelda kõks nagu lüüa, aga nüüd tuleks see nagu võtta. Et ärge niisama mingeda aega tegelikult raiskama, et te võibolla võtate ära selle aja kellegilt, kes väga... Kes nagu väga seda tegelikult vajab täpselt, et neid inimesi on ka ja neid inimesi sõltub mu juurde, kelle puhul nagu... Ma küll olen, et minu vastuvõtted on väga konkreetsed, et seal on ette vaja valmistada 3 küsimust, 30 minutit me tegeleme nende 3 küsimusega, aga ma ei ütle mitte kunagi ei, kui tullakse väga raskete teemadega, mis võtavad rohkem aega, millega on vaja rohkem süvitsi tegeleda ja ma ei ütle mitte kunagi ei selle koha pealt nagu vähemalt. Et läheb pikemalt, siis läheb pikemalt. Aga peast inimene nagu saab mingi lahenduse, kui ta ära läheb, et igasugust klientide lõhkumist ja sellist nagu, et noh, sa tuled, saad mingid vastused ja siis lähed ära ja mõtledki, et issa, miks ma üldse elan, siis sükkast asja minu ürast ei saa, et nii kaua me tegeleme, kuni on mingi lahendus olemas. Kas ma saan siin tegelikult, ma ei tea, kentsakas küsida, kas ma saan siin kellegelega kinkida, on sul, ma ei saa öelda, on sul kinke kaartia, aga... Hetkel mul ei ole neid füüsilis kujul, aga jah. Ma selles mõttes täna e-maili teel ju ikkagi, noh, tere, ma sooviks siit. Jah, saab ikka ja täiesti teen seda, aga see tähendab seda, et inimene peab olema ise teadik, et ta tahab siia ka tulla. Mitte nii, et palun sulle siin kinke kaart ja mine nüüd vaata oma saatusel otsa, ta võib-olla on, aga ma olen täiesti rahul sellega, mis mul praegu on. Jah, see ongi see kurge näge nagu. Ehk, et kui keegi räägib, et ta nägi meie videost näiteks või et ta on kuulnud ja tahaks minna, sest te teate, et saate selle kõrga taha panna ja teha talle sellise vahva kingituse. Jah, veel kord. Suured tänud ja aitäh teile ka vaatamast ja ma ei tea, võtame kokku lihtsalt aitab kõnda. Tõmbas nii õõnsaks mind seest natukene ära, et mul on ise enda ka natukene tegeleda nüüd vaja. Ma arvan, et nüüd me paneme järgnevad tund aega veel kaartu. Seega muud jällegi nagu ikka, jälgige meid blogis marimeel.eu ja oleme saadaval ka Instagramis. Ja Facebookis. Ja kohtumiseni järgmises videos.